Mae'r hwb ar ôl ymweliad Dr Iwan yn helpu ddi wthio ei hun bob cam hefo'r cynllun ffitrwydd ac hefyd fel arweinydd. So dwi'n newid creu grŵp ar Facebook ar enw Cerdded Caernarfon. So beth da ni'n trio wneud ydy trio gael gymaint o bobl o bosib i just cerdded rownd y cae rygbi o bosib. So dwi am invitio ffrindiau oddi ar Facebook i trio ddod i ymuno efo fi, Judith a Lisa. Ond a fydd holl ymdrechion Catherine yn cael ei adlewyrchu ar y glorian wythnos yma. Agwedd bositif wythnos yma, Catherine, a da ni gyd yn gobeithio am ganlyniadau da, felly pob lwc, sefyll ar y glorianau. Wythnos diwetha, mi oedd y tîm pwyso 16 stôn a 4 pwys, a dy darged di oedd i golli 2 bwys. Yr wythnos yma, dy bwys ydy 16 stôn, 1 pwys a hanner. Felly, Catherine, ti wedi colli 2 bwys a hanner. Ti wedi cyrraedd y darged, felly da iawn ti. Da iawn. Cybrifio fan. Dr Iwan. Catherine, llangorchadau gynta ar y colli pwysau dros y darged. Da iawn ti. Ond i fi, wythnos yma, mae wedi bod yn breakthrough week i ti. O ran dy hyder, a beth ti wedi cyflawni yn feddyliol. Fi mor falch ohono ti, a gobeithio bod ti yn hefyd o beth ti wedi cyflawni. Mae gymaint o firsts wedi bod i ti wythnos yma. Mae wedi bod yn anhygoel, wedi colli cyfri. Mae'n wych. Sianed. Wyt ti'n edrych fatha person gwahanol ac o'n i wrth y modd yn gwylio Olivia bach yn bita yr omlet nes di wneud i fi. A ti'n bod hi di bita madarch a do ddim yn bita nhw o blaen. Achos bod mam di coginio nhw iddi. O, oedd o'n rhoi goose pimples i fi. Oedd o mor lyflu. Da iawn i chdi.